Aji laga items tu etu ase de. Racha murti laga chutney ase. Fish fry ase. Aro bhat. Aro boil ase. Brinjal aro tita kuti ase. Anda fry ase. Aji toh etu logot enjoy kuribo de. Apuni khan bi moi logot enjoy kuribo de. Thik ase. Boil, tita kuti, fish fry, egg, aro egg fry, aro racha laga mircha, racha laga chutney ase, bibi laga pata ase. Etu ase de, aji laga items toh. Suru kuribo de. Thik ase. Bibi laga pata na. Bibi thaka khan toh khabo lage de. Nohole toh bibi para muribo de. Bibi thaka khan toh khabi de. Bhok lagi ase. Khabo. Aji toh thik para enjoy kuribo de. Hoile gorom howa para na. Khali ekta hate ase aro. Bisna mushibo hoile bi napare. Aro eman gorom ase, fan chulabo hoile bi sound bishi olai. Upai nai. Hoile bi ne, suru kuribo de. Brinjal ase de. Thik bhal banai ase de. Tita kuti fry kura ase de. Etu bi tita kuti ase de. Anda ase de. Anaras bi ahise de. Anaras tu notun aha ase de. Last te hoile bi anaras ani dia pora bishi khushi pai ase de. Thik ase. Thik ase. Bhal para enjoy kurise de. Anda, first fry, aro teta kote, aro racha mita laga chutney, boil aro. Thik para enjoy kurise. Next vlog te log kuribo. Bhal lagise toh subscribe kuri dibi de. Next vlog te log kuribo. Bye bye.